saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV? Silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 27 mwai wa kana mwaka wa 2026. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, nanye nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Kyambĩlĩlya nĩ kana mũteti wa kyama kya Wiper Patriotic Front kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni, James Mbaluka, nĩwanengana mĩthenya 14 kwa aĩthi ma ngamĩle kĩthekanĩ kya kĩmanyĩsyo kya University of Nairobi kĩsionĩ kya Kĩsayanĩ wodinĩ ya Kĩkũmbũlyũ North kũvetanga ngamĩle ila methĩĩtwe mayĩĩthya kĩthekanĩ kĩu. Ũvathũkanu na ũu, aiweta kana nũkũtongoesya ene nthĩ kũkuthũa aĩthi asu na ngamĩle syoo. Aineena kavindanĩ kala eĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũvotha ilovia sya ũtetheesya kũvangĩthya mathiko ma ĩthe wa ũla waĩ MCA wa Kĩkũmbũlyũ South Paul Kĩsuĩ, kĩla kyaendeew'e kĩsionĩ kya Mĩkũyũnĩ, Mbaluka nĩwaũũya mũno kũathwa na kũawa kwa ene nthĩ mũonza kĩsionĩ kya Seikuru kauntinĩ ya Kitui nĩ aĩthi ma ngamĩle, aiweta kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla kĩndũ kya mũthemba ta ũsu kũendeea kĩsionĩ kya Kibwezi West kana matamakũthũĩte aĩthi asu ma ngamĩle. Na maenda soko maatha andũ isasi, andũ more than seven makw'a, na ala angĩ makomete masivitalĩ. Matũkitĩa kaũ wa ndĩthya ya kyaũ? Ya ngamĩle. I want to condemn that. Tũitonya at this age Asomali kwĩtĩkĩlw'a kũkua isasi na mavuti kũka kũaa Akamba, Ũkamba, mayenda ndĩthya kwoo ithekanĩ. And I want to say this, twĩyũmbany'a ithyonthe tũdeal na issue ya ngamĩle, na twĩmanenga 14 days, na ti vaasa kwambĩĩa aa mũnakomboethisye vaa kĩthekanĩ kwitũ. We want to give them 14 days. We don't want ngamĩle Kĩkũmbũlyũ. We don't want them. Nũndũ twaema kũveta aĩthi ma ngamĩle Kĩkũmbũlyũ, twĩĩsa kumwa na isasi ta asu ũndũ moawa. Na ndyĩsa kweteela andũ ma Kĩkũmbũlyũ mese kũathwa na kyaũ? Na isasi. Nĩ vaa ndineena. It will not happen. We will take them out. We want to give them 14 days. Mũndũ w'onthe ũkwĩthya kĩthekanĩ kĩ vaya, vaya kwenyu Kĩkũmbũlyũ North, na ala malikile mĩũndanĩ yene, watoe their camels out of our land. And we are going to organize ourselves. Tũyĩsa kweteela mũsyĩ wĩse kũkimwa, melika mĩũndanĩ kya lasima, makatũĩthĩsya kya lasima. Next mesa ũka makuĩte kyaũ? Isasi. And we are not going to wait for that. So we are going to organize ourselves. In the next 14 days, we will have an operation. Vati ngamĩle yĩthwa Kibwezi West. Vati ngamĩle yĩthwa Kĩkũmbũlyũ. So go and tell Mheshimiwa that we will not allow it. If he signed a contract with anyone, let it be cancelled. Because we are not going to allow it. Twĩlekany'a na maũvoo asu nĩ kana atongoi ma kanisa wa Methodist Church of Kenya kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumya ũtao kwĩ amũika kũeka ũtũmĩka naĩ nĩ ateti na kũulw'a nduuthĩ mbũmbanĩonĩ sya kĩũteti. Maineenea kyathĩnĩ kya kũnengane mbasi kanisanĩ ũsu kũũya Changamwe, atongoi aya nĩmathingĩlĩĩla vata wa amũika kwĩthĩwa na mũũngamo mũlũmu na kwĩthĩwa matonya kũtw'a ũtwi wĩ na ũĩ vandũ va kũkengethw'a na mawatho ma ĩvinda ĩkuvĩ. Mayasya kana mavinda maingĩ amũika ta matũmĩkaa kũulw'a nduuthĩ, kĩndũ kĩla kĩtonya kwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ na kwananga mũuo wa nthĩ ya Kenya. All the Christian, all Christian be calm, and we, as we are going to the election, we need to be very careful. We need to be very careful in who to vote. Don't be carried by current. Let us vote for somebody who has done something sensible in Kenya or in the constituency. Ningependa kuomba Gen Z muweze kuchukua kura ili kila mmoja apige kura na apate haki yake. Tunaomba wanasiasa wale ambao wanaongea wajue ya kwamba nchi ni kubwa kuliko wao, wawe na matamshi mazuri, wasiwe na matamshi ya kuchochea, maana nchi yetu ya Kenya imekuwa ni nchi ya amani, na tunaomba tuendelee na amani. Kwa serikali na wanasiasa, maneno yamekuwa mengi, matendo yawe mengi kuliko maneno. Bwana awabariki. Kama vile chairman amesema, tunatarajia Bwana akituneemesha, ikifikia miaka ingine ijayo mitatu, tuwe na basi zingine mbili ili kazi ya misheni hapa Mombasa iwe rahisi kwetu. Niseme ya kwamba ni mojawapo ya ile imetusaidia kufikia watu wengi na itatusaidia kuleta watu wengi kanisani na kufanikisha pia kazi za kanisani, haswa wale ambao tunatembea kwa mbali kwa mambo ya kanisa na vikundi. Mwe church, which I have said it will be very important to this circuit and to this synod and to the whole entire conference, because it will be carrying people all over in Isese sya kũsũvĩa syana ndiwa vaa Kenya syĩwetwa ta iminĩte kwĩsĩla mawũmũ ma kĩilovia kumana na kwambata kwa mathooa ma mauta kũla kũendee kũkũsĩĩwa, na kĩĩ kũtuma mathooa ona ma malĩu na syĩndũ sya syana ii kũtũmĩa mambata. Aũngamĩi ma isese syĩ kĩvathũkany'o maineena measya kwambata kwa mĩkalĩle nĩkũtumĩte ũtũmĩi wa ilovia kana budget wa kĩla mũthenya wĩthĩwa na thĩna, na kĩĩ kũmalasimĩthya kũolanga kĩwango kya lĩu ũla methĩĩtwe mainenga syana ii nĩ kana matonye kũmĩanĩsya na ĩvinda ta yĩĩ. Aũngamĩi aya yu nĩmakũlya silikalĩ yolange thooa wa mauta nĩ kana matonye kwĩthĩwa na lĩu wa kwĩana na kũĩthya syana isu. Maisha imekuwa ngumu. Wakati ile ilikuwa hapo mbeleni, hatukuwa na hii shida ya maisha. Tulikuwa saa ingine unapata kama ni chakula ya watoto, unapata kama ni masomo, inakuwa rahisi. Kama saa hii, unakuta wakati mwingine hata unataka kupeleka watoto shule, hauna chakula. Sasa unashindwa ni pesa ya shule unapata ama ni pesa ya chakula. Kusema kweli, mimi inakuwa ombi langu, kama itafika mahali Kenyans tujue ile umuhimu ya kusapoti hao watoto tunahudumia. Hao watoto kama ni hospitali, tuwe serikali inatuangalia. Kipindi hiki ni kipindi kigumu, ni wakati ambapo tangu mafuta yapande, mambo yamekuwa magumu, budget kufanya imekuwa ni ngumu. Hasa sisi tuna watoto, lakini unapata budget, hata ukiwa na pesa kidogo hazitoshi. Huwezi kutengeneza budget ya kutosha watoto vile walikuwa wanakula, wanakaa vizuri. Kwa sasa ni ngumu kwa sababu maisha yamepanda. Tangu mafuta yapande, hali imekuwa ngumu kupita kiasi. Ombi langu kwa serikali ni kwamba waweze kuangalia hasa sana mambo ya mafuta, kwa sababu kuna familia kama hizi ambazo tunalea, tuna watoto tunalea, hawana wazazi, ni sisi ndio wazazi, na tuna marafiki kama Lexa wanatusaidia. Sasa unapata Lexa, ile pesa wamepata kidogo, budget ambayo wangetusaidia nayo inakuwa ni chini sana, kwa sababu ya gharama iko juu. Kwa hivyo tungeomba sana waangalie hiyo nafasi, angalau wapunguze hii gharama ya mafuta irudi chini na gharama ya maisha iwe rahisi, ndio pia sisi tuweze kusaidia watoto kama hawa ambao hawana wazazi na hawajiwezi. Kama hizi juu ya bei ya mafuta imeongezewa, zimekuwa affected juu unapata kama ile shopping tulikuwa tunafanya kama ni ya 200,000, saa hii ile pesa tunafanya kiwango ya 150,000, na tunaona miji kama hii imeaffectiwa sana, na ni vizuri serikali iangalie juu ikigusa tu mafuta imegusa kila kitu, juu bei ya kila kitu saa hii iko juu zaidi kuliko vyenye ilikuwa. Home kama hizi zimeathirika kabisa na juu ya mafuta, lakini serikali ikiangalia mambo na mafuta, angalau ishukishe tu bei ya mafuta kiasi, maisha ya watoto itaendelea mzuri, na pia sisi kama wananchi tutaendelea tu vizuri na biashara zetu zitaendelea kama kawaida. It has to consider orphans, let's say orphans, so that these people should, like, be considered, like, hata kama ni school fees, food stuffs, 'cause we are all human beings. Sometimes we lack, sometimes we have. Ĩkoani yĩla yĩũkonia kĩlĩngĩsĩ kya ũthoosya wa mũũnda wa Matuu Wendano nĩyakũĩwe mũvaka matukũ 11 mweinĩ wa katano, ĩtina wa mwĩsilĩlw'a mũnene kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ, Stephen Ndambuki, kũwetekana ta ũte na wĩanĩu wa mwĩĩ na aendee kwĩthĩwa aikwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4. Mũsili wa makoani kotinĩ wa ĩũlũ wa Milimani Mwandu Caroline Mugo nĩwaumya mwamũlo kwĩ ovisaa ũla ũkwĩka ũkunĩkĩli kana investigative officer ĩkoaninĩ yĩĩ kũĩkĩĩthya kana matukũ asu mavika kana nĩwavika kotinĩ na mavalũa mekwonany'a kana Ndambuki ethĩĩtwe aikwata ũiiti sivitalĩnĩ. Ĩngĩ, Ndambuki nĩekũlĩtye koti kũvya yĩtheka ĩkoani yĩu, ũndũ ũla ĩndĩ waleanwa naw'o nĩ koti. I pray that the IO still come to court with the said document, because he has not said which one is not from, which one is not from Kangundo and which one is not from Kapu. Just say that they're not there. We pray that she come to court with the said documents. And maybe also a report from the said doctor hospital, so that the court may be able to understand. We can take a further mention date for the IO to be present in court and to indicate to us which documents they claim are not originally from the hospital. And then in regards to withdrawal, Your Honor, Your Honor, the withdrawal was not about the entire case. It was for the accused person, the first accused person, because the accused person was critically ill, so the withdrawal was in respect to their condition. I will avail these reports. Then once we have the correct status, we can take directions on how the matter is going to proceed in respect to the first accused person's Very well, Your Honor. Have the matter mentioned on the 11th of May 2026. We can also have summons to the IO to attend court with the verification documents and the court's further directions. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Vilingi wa maũvoo. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'e ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩlwa mbĩa congratulations ndwĩ kũkũmũ. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ wathũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani Ũiitani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7 na ĩ ya wĩoo ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbũũnĩ, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720 641 059. Ĩsu nĩ 0720 641059, kana o ĩngĩ, 0732 279727. Ĩsu nĩ 0732 279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩna ũthokya tũsonge na mbee. Ũla waĩ minista mũveanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, nĩwendaa mũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ nthĩnĩ wa mĩthenya ĩla ĩtialĩte ya nzama ya IEBC kwandĩkĩthya ene nthĩ nzikaĩonĩ sya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa 2027, no kana kũsakũa atongoi ala mekwona matonya kũete maendeeo kwoo. Aineenea kanisanĩ wa AIC kũũya Mũlolongo kauntinĩ ya Masakũ, Yumbya ĩngĩ nĩwendie ndongoi kũtwaĩĩsya ũteti wĩna mũuo, aimenda kũlea kũtũmĩa amũika kũlw'a nduuthĩ kana kwanangany'a mĩkutano. O tũu ĩngĩ ikũlya amũika kũlea kũtũmĩka nĩ ateti na kwĩkonia na maũndũ ala me kĩeleelonĩ kya ũmatethya. Daniel Mwongela nũtũmbanĩisye maũvoo. Yumbya elesye kana yu vatialĩe mĩthenya ya ũtala nĩ kenda ĩseso ya kwĩyandĩkĩthya kwa akũni ma kula yĩla ĩnatwaiwe isionĩ sya ndũanĩ yĩthele, ndakũlya amũika matũmĩe ĩvuso yu nesa na kũendeea kwĩyumĩlya kwa wingĩ. Wiki hii nimeshughulika kuwa hapa Athi River, na mimi nimeshuhudia kwamba uandikishaji wa kura hauendelei mzuri. Leo nimeabudu hapa Mlolongo, hapa Kasina, na nimepata nafasi ya kuzungumza na rika. Ningependa kutoa wito kwa our youth. Muda umebaki kidogo sana. Sasa ule wa rapid registration ya voters inaisha tarehe 30 mwezi wa April. Hiyo ni next week. Kwa hivyo youth wote tafadhali, wale ambao wako na vitambulisho, mchukue hiyo nafasi ili muweze kuchukua kura, ili muweze kuparticipate katika uchaguzi ujao. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala ĩngĩ waendeea na ũthingĩla vata wa amũika kũendeea na ũlũlũmĩĩlya mũuo na kũsekaseka atongoi ala maendee na ũthyũũko mayĩtya ivĩla nĩ kenda maumye ũtwi ũla waĩlĩte. Jambo la pili ni kwamba naomba wanasiasa wote, wale ambao wanaendesha siasa na kuomba kura, waombe kura kwa amani, wabembelezane. Hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya kuorganize vijana wetu kukua katika hali ya goonism, kuchapa watu, kupiga watu, kukimbizana na wenzenu. Kila mtu anapaswa kupewa nafasi ya kuomba kura na kuuza sera zake. Kwa hivyo vijana wetu, nawasihi, msikubali kuingizwa katika mambo ya kuwa goons na wanasiasa, kwa sababu hiyo ni njia moja ya kuwatumia. Msitumike, mkubali, mchukue kura na mpigie wale ambao hata hawataki ghasia. Kwa hivyo ni vizuri wanarika wachukue nafasi yao na wajitokeze, waunge mkono wale ambao wanastahili kuungwa mkono. Aneena nthĩnĩ wa ũneeni na andĩki ma maũvoo vaa nza wa kanisa wa AIC Kasina, vala wethaa akwatĩanĩa na Aklĩsto ala angĩ kyathĩnĩ kya ũthaithi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ.